Joto yak rom lai di, yak khakhla yak thepa lai di. Tini 5, 3, 2023, Roibar, saroi ni 1ta somoi, saroi kchang jora wo, ang hingmo janjan mung khe di. Ang janjan mung khe di. Janjan mung khe di. YBA ni rules and regulation, niyom niti no mane ye, Isor ni mmung bai thoiya ha ni jati ni samung tang ye thanngnai hing ye ang yachaoh ye la ha. YBA ayu lau thou. YBA ayu lau thou. YBA ayu lau thou. Joto no khakchang ha. Ada ro committee yo, executive committee yo maising ya pho ongmai ou, himba pho member pho mai ou. Hingmo le chung maisingmo maising ya le bo le chini ktor ya. Asol khe chung chini Bru jati no taoh sa brekhe yapri kaham khe tnang thanngmai nai. Chini main chumung khe bo se. Khe joto no khakchang ha. Poila wo tini ro chini Soilung para wo khaoh bai khe bo para ni meeting, khaoh bai khe bo le YBA kta committee khanai hing ye je ring samo, abo ni je sobhapoti, akhe aro chini Anando Bazar Regional Committee no je khupo ri ye, bodei bodei khe phaimai khe hamo hing je khupo krung ye, bono je choung samai nai, uddokta Bangla bai khe. Abo ni choung sa ye, je tuithe tongnai rao, brao no pho ang khaphang khakchangmo hambai yaphai ou. Akhe bosu satung khri khri yo para ni houhgra tuithemo bai ro phai ye joto srao khe nuhphaimo betha kau khakchang. Mom khe msimai je ro para le kau bo a tong. Kau lalaimo para se hing ye msi lamai ha, poila wo. Bono sa khakchang. Khe mi ang tei phuh keha keha je kau sa thaohmo no, abo no no ang pah pherao ye mkar spai ni ang je rungmo sing ang saohthaih ni nai nai. Khe bosuh sa thanngnai rao keha pho hamya samya. Ang bono se skang poila kau pherao nai. Kau pherao pai phi khe ba le, kmang bo ye YBA kha nai nang. YBA kha ye bsa jora tongthaoh, bsa jora haba ka, bsa jora hammo souhphai abo ye sa thanng nai. Khe bo kau no skang poila pherao nai. Khe onek tei phuh wo torko bitorko songso achouhlai di kheno kauma pherao lai msi skang. Khe abo jang chini baju pho gingsa sajam ya bo pho. Khe jang sana pho gingsa sam ya. Joto se thaohsuhmo le kaham wo tnang ni ye salai mse. Are ong ya de khe ne. Bodei khe salai mse. Khe ong khe tei phuh wo salai ha. Jang chini bromnang takhu poila saja ha. Bung sani naimo khe indirect ya bai no direct no bung sani nai ha je. Chini atoi abo atoi le sbo ha le si ya kho. Ro tong de tong khe. Tong le tong de. Acha, jai hok. Bung khe sa ha, bodei bodei khe, being ya bo saoh ni bahaing thing no, aini mtoi se akhe akhe bung khe sa ha. Hing khe jang chini tre khe takhu saphi ha. Bung sapmo khe, thik no bung bo kha bai le bo ya tongmo le hamya no tong ou. Bo se are phi pho, pa brouh bo Christian bung bai mai ya ba. Hindu tongnai tongphi ya, puja ta khe nang bo ye, abo le mthaoh le, hai le khe ni ya do. Khe phi na ada bini kha thanng biras khe de. Jang tre keha thanng bai phi ha, jang chini mkhu ma saphi mi, bung khe saphi ha,